Taktabt n umussnaw, mkul lḥaǧa s lweqt-is. Kullec s lweqt-is, mkul lḥaǧa s lweqt-is di ddunit-agi. Yella lweqt i tlalit, lweqt i lmut. Yella lweqt i wuẓu, lweqt i uqlaɛ n yimɣi. Yella lweqt i tmenɣiwt, lweqt i useḥlu. Yella lweqt i uhuddu, lweqt i lebni. Yella lweqt i yimeṭṭi, lweqt i teḍsa. Yella lweqt i umeǧǧed, lweqt i ccḍeḥ. Yella lweqt i uḍegger n yeẓra, lweqt i ujmaɛ n yeẓra. Yella lweqt i uḥewwi, lweqt i xeṭṭu n uḥewwi. Yella lweqt i unadi, lweqt i usruḥu. Yella lweqt i uḥraz, lweqt i uḍegger. Yella lweqt i ucerreg, lweqt i uxiḍi. Yella lweqt i tsusmi, lweqt i lhedra. Yella lweqt i uḥemmel, lweqt i ukrah. Yella lweqt i ṭṭrad, lweqt i talwit. D acu i d-irebbeḥ uxeddam si leɛtab-is? Walaɣ aɣbel i d-yettak Yillu i yimdanen i wakken ad ten-ismermed. Kra n wayen ixeddem yelha di lweqt-is, yerna yerra-d deg wul n umdan ad ittxemmim ɣef lebda. Ɣas akken amdan ur ifehhem ara ccɣel i ixeddem Yillu si tazwara alamma d taggara. Walaɣ belli ulac ayen yelhan ɣer umdan, siwa zzhu akked ufares n ddel. Ma yessaweḍ wemdan ad yečč ad isew, ad istumen s leɛtab-is, d lemzeyya sɣur Yillu. Steɛṛfeɣ belli kra n wayen i ixeddem Yillu yettdumu i lebda. Ulac ayen ara d as-ternuḍ, ulac ayen ara d as-tekkseḍ. Illu ixeddem akka i wakken ad t-nettagad. Ayen yellan ass-agi, yella-d zik, ayen ara yilin azekka, yella-d yakan, Illu yettarra-d ayen iɛeddan.